Mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Yesus yang datang kali pertama dan Ansang Hong yang datang kali kedua. Tuhan datang ke bumi ini dalam badan untuk mengajar manusia jalan ke syurga, jalan pengampunan dosa, dan jalan keselamatan. Jika kita melihat 2000 tahun dahulu, kedatangan pertamanya, ada banyak kumpulan agama mendakwa bahawa mereka mempercayai Tuhan. Ada kumpulan agama popular yang sangat menghormati hukum Musa dan Tuhan Yehova, bawa nama agama Yahudi. Namun, Tuhan datang ke bumi ini dalam badan. Dalam buku Yohanes bab 1 ayat 14 tertulis, firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Tuhan, yaitu firman, datang ke bumi ini dalam badan. Dia datang menjadi manusia melalui tubuh Maria. Dia berada dalam bentuk manusia seperti kita. Kerana dia datang ke bumi ini dengan mata, hidung, mulut dan telinga, banyak orang tidak dapat melihat Yesus sebagai Mesias, Kristus, atau Tuhan yang dalam badan manusia. Jadi, kadang-kala mereka melayani dia sewenang-wenangnya, cuba melemparinya dengan batu, dan gagal memahami dengan betul rahmat kedatangannya untuk memberi keselamatan. Kita dapat mencari banyak rekod situasi pada masa itu, apabila mereka menolak dan tidak mempercayai Yesus, yaitu Mesias. Namun, antaranya, ada orang kudus gereja awal yang menerima Yesus sebagai Mesias dan penyelamat dengan betul. Kepada orang ini, Tuhan berjanji akan mengurniakan mahkota kehidupan yang tidak akan lenyap di kerajaan syurga. Zaman ini juga sama. Ada sebab Tuhan datang ke bumi ini dalam badan pada kedatangannya yang pertama dan yang kedua. Kita harus memahami sebab ini sejelasnya, agar dapat menerima Mesias yang datang ke bumi ini dalam badan dengan betul. Bukan? Jika tidak, sejarah seperti masa kedatangannya yang pertama pada 2000 tahun dahulu akan berulang lagi pada zaman kedatangannya yang kedua ini. Memandangkan mereka menilai dan menghakimi Tuhan berdasarkan ilmu kelas atasan. Fikiran mereka yang pertama adalah, bagaimanakah Tuhan boleh menjadi manusia? Sebab itulah mereka mengambil batu untuk melempari dia dan melabel dia sebagai mazhab orang Nasrani. Kalian, fikirkanlah, adakah orang yang menyalib Yesus akan diselamatkan? Pasti tidak. Mengapakah tidak? Hanya ada satu sebab. Mereka tidak mengenali Tuhan dengan betul. Mereka melayani Tuhan yang cuba memberi mereka kebaikan dengan niat yang jahat. Tuhan datang ke bumi ini untuk memberikan peluang pengampunan dosa kepada orang yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi ini. Namun, mereka menolak dia sekali lagi di bumi ini. Jadi peluang itu diambil. Itu pun sama pada akhir zaman Roh Kudus ini. Tuhan datang ke bumi ini dalam badan untuk memulihkan kebenaran gereja awal. Hari Sabat, Paskah, 7 perayaan dalam 3 kali, dan semua peraturan perjanjian baru, seperti yang dia dirikan pada 2000 tahun dahulu. Namun, manusia tidak mengenali dia. Kerana mereka tidak mengenali dia, apakah sikap mereka terhadap dia? Seperti 2000 tahun dahulu, mereka memperlakukannya dengan teruk. Mereka berkata, ini adalah ajaran sesat. Bagaimanakah manusia boleh menjadi Tuhan? Dapatkah orang yang melakukan seperti itu diberi kerajaan syurga? Fikirkanlah firman dalam buku Ibrani bab 9 ayat 27.
Sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja. Dan apakah terjadi sesudah itu? Dihakimi. Tertulis bahwa selepas kematian, semuanya belum berakhir. Akan ada penghakiman Tuhan untuk menentukan sama ada orang itu pergi ke syurga atau neraka. Manusia tidak dapat mengelakkan situasi itu. Mereka semua mahu Tuhan mengumumkan keputusan. Kamu boleh memasuki syurga di tata penghakiman. Tapi apakah yang Alkitab katakan? Dia akan menghakimi semua orang menurut perbuatan mereka. Jika orang yang menyalibkan Yesus pada 2000 tahun dahulu memasuki hukuman neraka kekal, semua orang yang tidak menerima Kristus yang datang ke bumi ini buat kali kedua pada zaman ini, malah menghalang dan menghina dia pun, mereka akan pergi ke hukuman kekal. Sebab itulah kita mengajar dan memberitakan Kristus Ansanghong yang datang dalam nama Yesus pada kedatangannya yang pertama dan dalam nama baru Yesus pada kedatangannya yang kedua, bukan? Mari kita lihat ajaran dalam buku Yohanes bab 1 ayat 1. Yohanes bab 1 ayat 1. Pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Tuhan, dan firman itu adalah Tuhan. Firman itu ialah Tuhan yang menciptakan seluruh alam semesta dan segala isinya, bukan? Tuhan itu diramalkan akan datang ke bumi ini dalam bentuk manusia yang seperti kita. Bab 1 ayat 14. Firman itu ialah Tuhan. Bukankah ini direkodkan dalam bab 1 ayat 1? Firman yaitu Tuhan telah menjadi apa? Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa. Siapakah anak tunggal? Yesus, betul? Maksudnya Tuhan Yehova memakai badan manusia dan datang ke bumi ini dalam nama Yesus untuk mengajar dan memberitakan jalan keselamatan kepada manusia, bukan? Melalui buku Yohanes bab 1 ayat 1 dan ayat 14, Alkitab menyatakan kita bahwa Tuhan diam di antara kita dan kita telah melihat kemuliaannya, kemuliaan anak tunggal yaitu Yesus. Namun, orang Yahudi dan para pemimpin agama pada masa itu memandang Yesus secara berbeza. Mari kita lihat buku Yohanes bab 10, bagaimana mereka melihat Yesus. Mari kita lihat buku Yohanes bab 10 ayat 30, bagaimana mereka melayani Tuhan yang datang ke bumi ini dalam badan untuk memberi mereka peluang pengampunan dosa dan mengajarkan jalan keselamatan. Aku dan Bapa adalah satu. Sekali lagi orang-orang Yahudi mengambil batu untuk melempari Yesus. Kata Yesus kepada mereka, pekerjaan manakah di antaranya yang menyebabkan kamu mau melempari aku? Jawab orang-orang Yahudi itu, karena engkau apa? Menghujat Tuhan. Dan karena engkau, sekalipun hanya seorang manusia saja, menyamakan dirimu dengan Tuhan. Mengenai sebab orang Yahudi mau merejam Yesus, mereka berkata, bagaimanakah seorang manusia boleh dipanggil Tuhan? Namun, Yohanes bab 1 ayat 1 dan ayat 14 tertulis bahwa firman yaitu Tuhan telah menjadi apa? Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Mari kita juga lihat ramalan dalam buku Yesaya bab 9. Buku Yesaya bab 9 ayat 5 tertulis, sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putera telah diberikan untuk kita, dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Besar kekuasaannya, dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tata Daud, dan di dalam kerajaannya, karena ia mendasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran
dari sekarang sampai selama-lamanya. Sini, siapakah digambarkan sebagai anak dan seorang putera? Yesus. Maksudnya Yesus akan dipanggil sebagai siapa? Apabila dia datang ke bumi ini dalam badan manusia, penasihat ajaib. Dan apa? Walaupun dia datang ke bumi dalam badan bentuk seorang anak dan putera, Alkitab memberitahu kita bahwa sifat semula jadi dan intipatinya sebenarnya ialah Tuhan yang perkasa dan Bapa yang kekal. Namun, kerana dia datang ke bumi ini dalam badan, ibunya bernama Maria, bapaknya bernama Yusuf, dan dia ada banyak adik-beradik seperti keluarga yang biasa. Adakah orang percaya bahwa dia ialah Tuhan? Dari pandangan manusia, mustahil untuk mengenali dia sebagai Tuhan. Sebab itulah, apabila Yesus datang ke bumi ini, apakah yang dia katakan? Berbahagialah orang yang tidak menjadi kecewa dan menolak aku. Kita harus mengenali Tuhan dengan betul. Kerana mereka tidak mengenali dia, Yudas Iskariot mengkhianati dan menjual Yesus. Serta banyak orang berkata, bebaskanlah penyamun Barabas dan salibkan Yesus. Orang yang betul-betul mengenali dia tidak akan melakukan seperti itu. Begitu juga pada zaman ini. Mari kita buka buku Ibrani bab 9. Mari kita lihat buku Ibrani bab 9 ayat 27. Manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya berapa kali lagi, kali kedua tanpa menanggung dosa, untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Kedatangannya yang buat kali kedua, untuk memberikan keselamatan, disebut sebagai kedatangan kedua. Dia berkata akan datang buat kali kedua ke bumi ini. Jika begitu, keadaan kedatangan pertama dan kedatangan kedua haruslah berbeza. Ini kerana kita semua tahu bahwa cara orang Yahudi menerima Mesias apabila dia datang buat kali pertama adalah salah, bukan? Jadi apakah yang harus kita buat apabila dia datang buat kali kedua? Kita tidak boleh mengikut cara seperti mereka. Apakah yang harus kita buat? Apabila dia datang, kita harus mengenali dan menerima dia, serta menjadi orang yang mengikut ajaran keselamatannya. Betul? Malangnya, antara 8 bilion orang di bumi ini, tidak banyak orang mengenali dia. Sebab itulah, jalan kebenaran ini disebut sebagai apa? Ia disebut jalan yang sempit, atau pintu yang sempit. Adakah tertulis bahwa banyak orang masuk melaluinya? Tidak banyak orang memasukinya. Bukankah itu tertulis dalam buku Matius bab 7? Saya berharap semua manusia diselamatkan. Namun Alkitab berkata bahwa bukan semua manusia dibenarkan untuk mengetahui jalan ini. Kerana tertulis, dia akan menyatakan dirinya sekali lagi untuk mengurniakan keselamatan. Jalan keselamatan akan dibuka hanya apabila dia datang buat kali kedua. Jika dia tidak datang, kita manusia pasti tidak akan memahami jalan itu dan terpaksa kekal dalam kegelapan. Sampai dia datang ke bumi ini buat kali kedua, tiada manusia pun akan dapat membezakan kebenaran dengan kepalsuan. Pada zaman kegelapan pada zaman pertengahan, hari Sabat dimansuhkan pada tahun 321 Masehi. Pada tahun 325 Masehi, Paskah dimansuhkan. Dan pada tahun 354 Masehi, Christmas yang tiada dalam Alkitab ditetapkan sebagai tradisi di dalam gereja, seolah-olah itulah ajaran Alkitab. Salib juga didirikan di atas gereja. Kebenaran Kristus hilang satu demi satu, mulai dengan hari Sabat dan Paskah. Kemudian, perkara yang tidak pernah wujud terus muncul.
Semasa zaman kegelapan, gereja-gereja yang kita lihat sekarang dibentuk. Mereka tidak lagi dipenuhi ajaran Kristus, tetapi upacara dan adat agama yang lain. Sebab itulah, Kristus harus datang ke bumi ini buat kali kedua. Jika begitu, kita perlu tahu dari mana dia akan datang, kebenaran dan tanda yang akan dibawanya, barulah kita dapat menerima dia, bukan? Pada kedatangannya yang pertama, orang tidak mengenali dia. Mereka bertikai terhadap firman-Nya setiap kali dia menginjil, mengganggu, dan membantah dia. Dengan cara ini, orang Yahudi yaitu orang Israel membawa Yesus ke mahkamah dan akhirnya melakukan apa yang kejam, yaitu menyalibkan Kristus yang tidak berdosa. Hari ini, Injil ini bukan Injil yang hanya dalam masyarakat Yahudi. Ia sedang diberitakan di seluruh dunia, ke Samaria, dan ke penghujung bumi. Sekarang, mari kita pastikan ramalan dalam Alkitab bahwa dia akan datang ke bumi ini untuk kali kedua. Mari kita lihat buku Mika, bab 4 ayat 1. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir. Gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak, mengatasi gunung-gunung. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana. Pada hari-hari yang terakhir, bermaksud seluruh generasi, pada hujung zaman Injil, akan terjadi pada hari-hari yang terakhir. Gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana, dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, mari kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya ia bagaimana mengajar kita tentang jalan-jalannya. Pada akhir zaman ketika kedatangan kedua, apakah yang akan dia lakukan? Ia mengajar kita tentang jalan-jalannya. Ia mengajar kita tentang jalan-jalannya, dan supaya kita berjalan menempuhnya. Sebab dari mana? Dari Sion akan keluar pengajaran, dan firman Tuhan dari Yerusalem. Inilah ajaran Alkitab. Jika begitu, kemanakah kita harus pergi untuk mencari Kristus yang datang ke bumi ini buat kali kedua pada akhir zaman? Kita harus pergi ke tempat dia mengajar hukum dan jalan kehidupan, Sion. Siapa berada di Sion? Mari kita buka buku Mazmur, bab 132. Mazmur bab 132, ayat 13. Sebab Tuhan telah memilih apa? Sion. Mengingininya menjadi tempat kedudukannya. Inilah tempat perhentianku selama-lamanya. Di sini aku hendak diam, sebab aku mengingininya. Perbekalannya akan ku berkati dengan limpahnya. Orang-orangnya yang miskin akan ku kenyangkan dengan roti. Imam-imamnya akan ku kenakan pakaian keselamatan. Dan orang-orangnya yang saleh akan bersorak-sorai dengan girang. Tuhan berkata bahwa dia akan membuat apa? Apabila dia datang ke Sion, dia akan mengenakan keselamatan. Dia telah memilih Sion untuk menjadi apa? Alkitab mengajar bahwa Tuhan memilih Sion untuk menjadi tempat kedudukannya, yaitu rumah Tuhan. Kalau begitu, Sion ialah jenis tempat apa secara rohani? Mari kita melihat buku Yesaya, bab 33, ayat 20. Dalam buku Yesaya bab 33, ayat 20 tertulis, pandanglah Sion, kota pertemuan apa? Raya kita. Jadi Sion harus menjadi tempat menyambut perayaan Tuhan. Sion ialah tempat menyambut perayaan Tuhan dan tempat yang ada perayaan Tuhan. Ada orang mungkin bertanya, perayaan Tuhan? Apakah perayaan Tuhan? Mari kita lihat apakah perayaan Tuhan. Mari buka buku Imamat, bab 23 ayat 2. Berbicaralah kepada orang Israel, hari-hari raya yang ditetapkan Tuhan, yang harus kamu maklumkan sebagai waktu pertemuan kudus.
Waktu perayaan yang kutetapkan adalah yang berikut. Ayat 3, 6 hari lamanya boleh dilakukan pekerjaan, tetapi pada hari yang ke-7 haruslah ada apa? Ada perayaan mingguan disambut setiap minggu, dan perayaan tahunan disambut sekali setahun. Antara perayaan mingguan ada hari Sabat. Ayat 3 sekali lagi, 6 hari lamanya boleh dilakukan pekerjaan. Pada hari yang ke-7 haruslah ada Sabat, hari perhentian penuh, yakni hari pertemuan kudus. Janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan. Itulah Sabat bagi Tuhan di segala tempat kediamanmu. Ayat 4, inilah hari-hari raya yang ditetapkan Tuhan, hari-hari pertemuan kudus, yang harus kamu maklumkan masing-masing pada waktunya yang tetap. Dalam bulan yang pertama, pada tanggal 14 bulan itu, pada waktu senja, ada Paskah bagi Tuhan. Dan pada hari yang ke-15 bulan itu, ada hari raya roti tidak beragi bagi Tuhan. Perayaan tahunan ialah Paskah, perayaan roti tidak beragi, perayaan hasil pertama, perayaan 7 minggu, perayaan trompet, hari pengampunan dosa, dan perayaan pondok Daud. Hari ini ada banyak gereja di sekeliling kita, seperti pasir di tepi pantai. Namun kebanyakan mereka menyambut apa? Mereka menyambut ibadah hari Ahad, dan tidak menyambut hari Sabat. Tidak menyambut hari Sabat bermaksud tidak menyambut perayaan Tuhan. Tempat yang tidak menyambut perayaan Tuhan tidak boleh dianggap sebagai Sion. Jika begitu, adakah Tuhan akan tinggal di tempat yang bukan Sion? Itu bukanlah tempat tinggal Tuhan yang datang ke bumi pada akhir zaman. Tuhan berkata akan menjadikan Sion tempat kediamannya buat selama-lamanya. Jadi, dengan hari Sabat saja, dapatkah Anda membezakan antara gereja yang Tuhan tinggal dengan gereja yang tidak Tuhan tinggal? Dapat. Semua hukum kebenaran telah dimusnahkan dan dimansuhkan. Namun, Tuhan datang ke bumi ini buat kali kedua, memulihkan semua peraturan kebenaran dan mengajar kita segala sesuatu pada zaman ini. Bukankah sebab itulah kita dapat memahami hari Sabat, Paskah, 7 perayaan dalam 3 kali, dan semua kebenaran perjanjian baru? Siapakah yang dapat kita temui di kota perayaan seperti itu? Kita dapat bertemu dengan Tuhan yang tinggal di Sion. Di manakah kita dapat cari Tuhan pada akhir zaman? Di Sion. Alkitab memberitahu kita bahwa Dia mengumumkan hukum kehidupan perjanjian baru dan mengajar manusia di sana. Jadi mengapakah gereja-gereja lain di dunia kini tidak ada hari Sabat dan Paskah dan tidak menyambut perayaan Tuhan? Buku Daniel bab 7 memberikan jawaban. Mari kita baca buku Daniel bab 7 ayat 25. Dalam buku Daniel bab 7, ayat 25 tertulis, Ia akan mengucapkan perkataan yang menentang Yang Maha Tinggi. Dalam Alkitab, Yang Maha Tinggi bermaksud Tuhan. Hanya Tuhan boleh dipanggil Yang Maha Tinggi di seluruh alam semesta. Siapakah yang menentang Tuhan? Iblis. Alkitab mengajar kita, Ia akan mengucapkan perkataan yang menentang Yang Maha Tinggi dan akan bagaimana? Menganiaya orang-orang kudus milik Yang Maha Tinggi. Ia berusaha untuk mengubah apa? Waktu dan hukum. Lalu majelis pengadilan akan duduk dan kekuasaan akan dicabut daripadanya untuk dimusnahkan dan dihancurkan sampai lenyap. Menurut ramalan buku Daniel bab 7, waktu dan hukum kebenaran yang ditetapkan Tuhan mulai diubah sekitar abad keempat, dan perubahan itu semakin laju. Sudah tentu, sudah ada tanda-tanda kecil pelanggaran hukum sebelum itu. Namun, perubahan itu bermula secara rasmi pada tahun 321 Masehi, apabila Rom yang menyembah Dewa Matahari memasukkan hari Sabat dan menubuhkan hukum hari Ahad.
Juga pada tahun 325 Masihi, Paskah dimansuhkan di sebuah tempat yang dipanggil Nikia. Kemudian pada tahun 354 Masihi, Christmas mulai diperkenalkan. Selepas itu, salib diperkenalkan ke dalam gereja dan mulai didirikan. Semua amalan pagan ini memasuki gereja satu demi satu dan membentuk gereja seperti hari ini. Gereja-gereja ini bukanlah gereja yang Yesus dirikan. Dalam 10 hukum juga, Tuhan memerintahkan, ingatlah dan kuduskanlah Sabat sebagai hukum keempat. Namun gereja Katolik menggantikannya dengan kuduskanlah hari Tuhan. Ini dipenuhi tepat seperti firman ramalan Tuhan. Semua perubahan dan hal untuk memutarbalikkan waktu dan hukum Tuhan berasal daripada Dia yang menentang Tuhan. Tuhan datang ke bumi ini untuk mengajar manusia perayaannya. Sebaliknya, syaitan menyebarkan ilmu dan maklumat palsu kepada manusia, seolah-olah perayaan Tuhan tidak wujud, malah membuat mereka salah berfikir bahwa semua ajaran Tuhan adalah salah, seperti yang kita lihat dalam ramalan Daniel. Untuk mengajar manusia semua hukum kehidupan yang sudah rosak, diputarbelitkan, dan dipecahkan, Kristus Ansanghong datang ke bumi ini buat kali kedua. Dia mengajar kita Paskah, hari Sabat, perayaan-perayaan dan perjanjian baru yang memberikan kehidupan. Dia mengurniakan semua ini kepada kita, lalu naik ke syurga. Bukankah semua ini telah berlaku menurut ramalan? Dengan pemahaman yang betul, kita harus menjadi orang yang menerima Kristus. Orang Yahudi menolak Yesus pada kedatangannya yang pertama dan berkata, bagaimanakah manusia boleh menjadi Tuhan? Pada zaman ini juga, orang memfitnah kita dan berkata, bagaimanakah manusia boleh menjadi Tuhan? Dan bukankah gereja Anda percaya seorang manusia? Yesus juga datang ke bumi ini sebagai manusia. Agama yang tidak menerima Kristus, yaitu Tuhan yang datang ke bumi ini sebagai manusia, tentu bukan agama Kristen. Mari kita pastikan bagaimana Alkitab dan para nabi menjelaskannya melalui buku 2 Yohanes. Buku 2 Yohanes, bab 1 ayat 7. Sebab banyak penyesat telah muncul dan pergi ke seluruh dunia yang tidak mengaku bahwa Yesus Kristus telah datang sebagai manusia. Itu adalah si penyesat dan apa? Antikristus. Orang yang menentang Kristus ialah musuh Kristus. Dalam erti kata lain, mereka milik syaitan iblis. Orang yang tidak mengaku bahwa Yesus Kristus datang sebagai manusia ialah antikristus. Alkitab menyatakan hal ini dengan jelas. Para rasul dan para nabi juga menjelaskan isu ini. Namun hari ini, seperti 2000 tahun dahulu, pada kedatangan pertama, mereka ada isu dengan Tuhan datang ke bumi ini dalam badan. Adakah Anda fikir Tuhan tidak ada kuasa seperti itu? Bahkan kita roh-roh yang berdosa di syurga pun boleh memakai badan. Adakah Tuhan tidak boleh memakai badan manusia yang Dia ciptakan? Adakah itu masuk akal? Tuhan yang Maha Kuasa dapat memakai badan atau berada dalam bentuk roh. Tuhan berkuasa untuk melakukan apa saja yang Dia mahu. Namun, Alkitab memberitahu kita bahwa orang yang berkata, Tuhan tidak boleh datang dalam badan manusia, ialah penyesat dan antikristus, yaitu Kristus palsu dan penentang Tuhan. Hari ini, kita dapat melihat bahwa ada banyak persamaan antara situasi kedatangan pertama Yesus dengan situasi kedatangan kedua Ansanghong. Agar kita dapat menerima Kristus pada zaman ini, kita harus tinggal di Sion yang menyambut perayaan. Apakah yang Tuhan kata akan lakukan dengan hukumnya bagi manusia
pada akhir zaman di Sion, dia akan datang buat kali kedua ke bumi ini untuk mengajar semua manusia hukumnya agar membimbing mereka ke jalan keselamatan. Mari kita mempunyai keyakinan terhadap Alkitab dan ramalan para nabi, mempercayai firman Tuhan secara mutlak, dan menerima Kristus tidak kira apa fitnah dan halangan dunia. Pada 2000 tahun dahulu juga, orang banyak menghina Yesus, memanggil dia mazhab orang Nasrani. Rasul Paulus, yaitu salah satu rasul hebat gereja awal juga, dipanggil sebagai pemimpin mazhab ajaran orang Nazaret itu, seperti dalam buku Kisah Para Rasul bab 24. Ini kerana dia mempercayai Tuhan yang datang ke bumi ini sebagai manusia. Penegasan salah mereka, bagaimanakah Tuhan boleh datang sebagai manusia, membuatkan mereka mempunyai fikiran yang salah dan pergi ke neraka abadi. Dalam Alkitab, sentiasa ada jalan kebenaran, yaitu jalan yang benar. Mari kita melihat Alkitab dan mengikut ajaran firman Tuhan dengan betul sampai akhir, agar kita dapat menjadi orang yang memegang iman ini sampai akhir, sama seperti orang kudus gereja awal. Tidak kehilangan mahkota kehidupan dan menerima sambutan hangat di kerajaan syurga yang kekal. Sekian, terima kasih.